Salve. This is going to be a reading of the first book of Virgil's Aeneid, completely from start to finish. It's going to take about 50, 60 minutes. I might take a few sips of coffee along the way, so bear with me. This is in restored classical pronunciation, Latin dactylic hexameters. I'm going to be reading ex animo, which means I will do my best to change my voice and personify the characters. If you don't speak Latin, that's okay. I'm going to put subtitles in English. I wrote the translation myself and did my best to make it line for line as accurate as possible. So sit back, relax, and enjoy the first book of the Aeneid. Publii Vergilii Maronis, Aeneados, liber primus. Arma virumque cano, Troiae qui primus ab oris Italiam fato profugus Laviniaque venit litora. Multum ille et teres iactatus et alto vi superum saevae memorem Iunonis sub iram. Multa quoque et bello passus dum conderet urbem inferretque deos Latio, genus unde Latinum, Albanique patres atque altae moenia Romae. Musa, mi causas memora, quo numine laeso quidve dolens regina deum tot vovere causus, insignem pietate virum tot adire labores impulerit, tantaene animis caelestibus irae? Urbs antigua fuit, Tyrii tenuere coloni, Carthago Italiam contra Tiberinaque longe Ostia dives opum studuisque asperrima belli. Quam Iuno fertur teres magis omnibus unam post habita coluisse Samo, hic illius arma, hic currus fuit. Hoc regnum dea gentibus esse, si qua fata sinant, iam tum tenditque fovetque. Progeniem sed enim Troiana sanguine duci audierat Tyrias olimque veteret arces. Hinc populum late regem belloque superbum venturum excidio Libyae. Sic volvere Parcas. Id metuens veterisque memor Saturnia belli, prima quod ad Troiam pro caris gesserat Argis, necdum etiam causa irarum saevique dolores excederant animo, manet alta mente repostum iudicium Paridis spraetaeque iniuria formae. Et genus inhuisse et rapti Ganymedes honores. His accensa super iactatos aequore toto Troias relinquias Danaumque inimitis Achilli arcebat longe Latio, multosque per annos errabant acti fatis maria omnia circum. Tantae mollis erat Romanam condere gentem. Vix e conspectu Siculae telluris in alto vela dabant laeta et spuma salis aere ruebant. Cum Iuno aeternum servans sub pectore vulnus haec secum: Mene incepto desistere victam nec possit alia deo quorum advertere regem. Quippe vetor fatis Pallasne exurere clausum Argivam atque ipsos potuit submergere ponto unius ab nox et furias Aeacis olei? Ipsa Iovis rapidum iaculata e nubibus ignem disiecetque rates evertitque aequore ventis. Illum expirantem transfixo pectore pectore flammās turbine corripuit scopuloque īnfīxit acūtō. Ast ego, quae dīvum incendō rēgīna Iovisque et soror et coniūnx ūna cum gente tot annōs bella gerō? At quisquam nōmen Iūnōnis adōret, praetereā aut supplex ārīs impōnet honōrem. Tālia flammātō sēcum dea corde volūtāns nimbōrum in patriā loca fēta furentibus Austrīs Aeoliam venit. Hīc vastō rēx Aeolus antrō luctantēs ventōs tempestātēsque sonōrās imperiō premit ac vinclīs et carcere frēnat. Illī indignantēs magnō cum murmure montīs circum claustra fremunt. Celsa sedit Aeolus arce scēptra tenēns mollitque animōs et temperat īrās. Nī faciat maria ac terrās caelumque profundum quīve ferant rapidī sēcum verrantque per aurās. Sed pater omnipotēns bellum ūnctīs abdidit ātrīs hoc metuēns mōlemque et montīs īnsuper altōs imposuit, rēgemque dedit quī foedere certō et premeret laxa scīret, dare iussus habēnās. Ad quam tum Iūnō supplex hīs vōcibus ūsa est: Aeole, namque tibi dīvum pater atque hominum rēx et mulcēre dēdit flūctūs et tollere ventō, nam gēns inimīca mihi terrēnum nāvigat aequor, ille in Ītaliam portāns vīctōsque penātēs, incūte vim ventīs submersāsque obrue puppēs. Aut age dīversōs et disice corpore pontō. Sunt mihi bis septem praestantī corpore nymphae, quārum quae fōrma pulcherrima Dēiopēa coniugium gam stabilī propiamque dīcābō, tālis ut tēcum meritīs prō tālibus annōs exigat et pulchra faciat tē prōle parentem. Aeolus haec contrā: Tuus, ō rēgīna, quid optēs explōrāre labor? Mihi iussa capessere adfassa est. Tū mihi, quodcumque hoc rēgnī tū scēptra Iovemque conciliās, tū dās epulīs occumbere dīvum nimbōrumque facīs tempestātumque potentum. Haec ubi dicta, cavum conversā cuspide montem impulit in latus, ac ventī, velut agmine factō quadātā portā, ruunt et terrās turbine perflant. Incubuēre marī tōtumque ā sēdibus īmīs ūna orīsque nōtusque ruunt crēberque procellīs Āfricus et vastōs volvunt ad lītora flūctūs. Īnsequitur clāmorque virum strīdorque rudentum, ēripiunt subitō nūbēs caelumque diemque, teoque ōra ex oculīs pantō nox incubat ātra. Intonuēre polī et crēbrīs micat ignibus aether praesentemque virīs intentant omnia mortem. Extemplō Aeneae solvuntur frīgore membra, ingemit et duplicīs tendēns ad sīdera palmās tālia vōce refert: O terque quaterque beati, quis ante ora patrum Troiae sub moenibus altis contigit! O pater, O Danaum fortissimi gentis Tidide, mene Iliacis occumbere campis non potuisse, tuaque animam hanc effundere dextra. Saevus ubi Aeacidae telo iacet Hector, ubi ingens Sarpedon, ubi tot Simois correpta sub undis scuta virum galeasque et forte a corpore volvit. Talia iactanti stridens Aquilone procella vela adversa ferit, fluctusque ad sidera tollit. Franguntur remi, tum prora advertit et undis dat latus. Insequitur cumulo praeruptus aequae mons. Hi sum in fluctu pendent, his unda dehiscens terram inter fluctus aperit, furit aestus harenis. Tris Notus abreptas in saxa latentia torquet. Saxa vocant Italii mediis quae in fluctibus aras, dorsum immane mari summo. Tris Eurus ab alto imbrevia et surtis urget, miserabile visu, inleditque vadis atque aggere cingit harenae. Unam, quae Lycaos fidumque vehebat horrentem, ipsius ante oculos ingens a vertice pontus in puppum ferit, excutitur pronusque magister volvitur in caput. Ast illam ter fluctus ibidem torquet agens circum et rapidus vorat aequore vortex. Adperant rari nates in gurgite vasto arma virum tabulasque et Troia gaza per undas. Iam validam Inolie navem, iam fortis Achati, et qua vectus avas, et quae grandaevus Aletes, vicit hiems. Laxis laterum compagibus omnes accipiunt inimicum ibrem remisque fatiscunt. Interea magno misceri murmure pontum emissaque hiemem sensit Neptunus, et imis stagna refusa vadis graviter commotus et alto prospiciens summa placidum caput extulit unda. Disiectam Aeneae totum videt aequore classem, fluctibus oppressos Troias caelique ruina. Nec latuere doli fratrem Iunonis et irae. Eurum ad se Zephyrumque vocat, dehinc talia fatur: Tantane vos generis tenuit fiducia vestri? Iam caelum terramque meo sine numine venti miscere et tantas auditis tollere molles? Quos ego, sed motos praestat componere fluctus, post mihi non simili poena commissa loetus. Maturate fugam, regi quae dicite vestro. Non illi imperium pelagi saevumque tridentem, sed mihi sorte datum. Tenet ille mania saxa vestras ures domos. Illa se iactet in aula Aeolus et clauso ventorum carcere regnet. Sic ait, et dicto citius tumido aequore placat, collectasque fugat nubes solemque reducit. Cymothois simul et Triton adnixus acuto detrudunt navis scopulo, levat ipse tridenti et vastas aperit syrtis et temperat aequor. atque rotis summas levibus perlabitur undas. Ac veluti magno in populo cum saepe coortast seditio saevique animis ignobile vulgus, iamque faces et saxa volant, furor arma ministrat. Tum pietate gravem ac meritis si forte verumquem conspexere, silent arrectibusque auribus adstant. Ille reget dictis animos et pectore mulcet. Sic cunctus pelagi cecidit fragor aequore, postquam prospiciens genitor caeloque invectus aperto flectit equos curruque volans dat lora secundo. Okay, so now we're on the shore at the shipwreck. Defesae Aeneidae, quae proxima litora cursu contendunt petere et Libyae vertuntur ad oras. Est in secessu longo locus, insula portum efficit obiectu laterum, quibus omnis ab alto frangitur inque sinu scindit sese unda reductos. Hinc atque hinc vastae rupes geminique minantur in caelum scopuli, quorum sub vertice late aequore tuta silent. Tum silvis scaena coruscis desuper horritique atrum nemus imminet umbra. Fronte sub adversa scopulis pendentibus antrum intus aquae dulces vivoque sedilia saxo nympharum domus. Hic fesas non vincula navis ulla tenent, Anconan alligat ancora morsu. Huc septem Aeneas collectis navibus omni ex numero subit, ac magno telluris amore egressa optata potiuntur Troius harena, et sale tabentis artus in litore ponunt. Ac primum silici scintillam excudit Acetis, suscepitque ignem foliis, atque arida circum nutramenta dedit, rapuitque in fomita flammam. Tum Cererem corruptam undis Cerealique arma expediunt fessa rerum, frugesque receptas et torrere parant flammis et frangere saxo. Aeneas scopulam interea conscindit et omnem prospectum late pelago petit, antea si quem iactantem vento videat frugibusque biremis, aut capon, aut celsis in puppibus arma Ceaci navem in conspectu nullam. Tris litore cervos prospicit errantis, hos tota armenta sequuntur a tergo, et longum per vallis pascitur agmen. Constitit hic, Argumque manu Cererisque sagittas corripuit, fidus quae tela gerebat Acetes. Dictoresque ipsos primum capita alta ferentis cornibus arboreis sternit. Tum vulgus et omnem miscet agens telis nemora inter frondea turbam. Nec prius abstitit, quam septem ingentia victor corpora fundat humi, et numerum cum navibus aequet. Hinc portum petit, et socios partitur in omnes vina bonus, quae deinde cadis onerarat Acestis, litora Trinacrio dederatque abeunteus Eros, dividit, et dictis maerentia pectore mulcet. O socii, neque enim ignari sumus ante malorum. O passi graviora, dabit deus his quoque finem. Vos et Scyllaeam rabiem penitusque sonantis accestis scopulos, vos et Cyclopea saxa experti, revocate animos maestumque timorem mittite. Fore sanet haec olim meminisse iuvabit. Per varios causus, per tot discrimina rerum tendimus in Latium. Sedes ubi fata quietas ostendunt, illic fas regna resurgere Troia. Durate, et vosmet rebus servate secundis. Talia voce refert, curisque ingentibus aeger spem vultu simulat, premit altum corde dolorem. Illi se praedae cingunt, dapidusque futuris tergora deripiunt costis et viscera nudant. Pars in frustra secant veribusque trementia fingunt, lithaena locant alii flammasque ministrant. Tum victu revocant vires, fusique per urbem implentur veteris Bacchi pinguisque ferinae. Postque exempta fames epulis mensaeque remotae, amissos longo socios sermone requirunt. Spemque metumque inter dubii seu vivere credant sive extrema pati, nec iam exaudire vocatos. Praecipue prius Aeneas, nunc acris oranti, nunc amici causum gemit, et crudelia secum fata loci fortemque Gyan fortemque Cloanthum. Et iam finis erat, cum Iuppiter aethere summo despiciens mare velivolum terrasque iacentis, litora et latos populos sic vertice caeli constitit, et Libyae definxit lumina regnis. Atque illum talis iactatim pectore curas tristior et lacrimis oculos suffusa nitentis adloquitur Venus. O qui res hominumque deumque aeternis regis imperiis et fulmine terres, quid meus Aeneas in te committit tantum? Quid Troiae potuere, quibus tot funera passis cunctius ab Italiam terrarum clauditur orbis? Certe hinc Romanos olim volventibus annis, hinc fore ductores revocata sanguine Teucri, qui mare, qui terras omne dicione tenerent pollicitus. Quae te genitor sententia vertit? Hoc equidem occasum Troiae tristisque ruinas solabar, fatis contraria fata repentens. Nunc eadem fortuna viros tot casibus actos insequitur. Quem das finem, rex, magne, laborem? Antenor potuit mediis elapsus Achivis Illyricos penetrare sinus atque intima tutus regna Liborum et fontem superare Timavi. Unde per ora novem vasto cum murmure montis it mare proruptum et pelago premit arva sonanti. Hic tamen ille urbem Patavi sedesque locavit Teucrorum et genti nomen dedit, armaque fixit Troia. Nunc placida compostus pace quiescit. Nos tua progenies, caeli quibus adnuis arcem navibus infanda missis Aeneas ab iram prodimur atque Italiis longe disjuncti mororis. Hic pietatis onos, sic nos in sceptra reponis? Oli subridens hominum satur atque deorum vultu, quo caelum tempestatesque serenat, oscula libavit natae, dehinc talia fatur. Parce metu, Cytherea, manent immota tuorum fata tibi, cernis urbem et promissa Lavinii moenia, sublimemque feres ad sidera caeli magnanimum Aenean. Neque me sententia vertit. Hic tibi fatebor enim, quantum haec te cura remordet, longius et volvens fatorum arcana movebo. Bellum ingens geret Italia, populosque feroces contundet, moresque veris et moenia ponet, tertia dum Latio regnantem viderit aestas ternaque transierint Rutulis hiberna sub actis. At puer Ascanius, qui nunc cognumen Iulo additur, illus erat dum res stetit Ilia regno, 30 magnos volventis mensibus orbis imperium explebit, regnumque ad sedem Lavinii transferet et longa multa vi muniet Albam. Hic iam 300 totos regnabitur annos gente sub Hectorea, donec regina sacerdos Marte gravis gemina partu dabit Ilia prolem. Inde lupae fulvo nutricis tegmine laetus Romulus excipiet gentem et Mavortia condet moenia Romanosque suo de nomine dicet. His ego nec metas rerum nec tempora pono, imperium sine fine dedi. Quin aspera Iuno, quae mare nunc terrasque metu caelumque fatigat, consilia in melius referet, mecumque fovebit Romanos rerum dominos gentemque togatam. Sic placitum. Veniet lustris labentibus aetas, cum domus Assarci putiet clarasque Mycenas servitio premit ac ventis domabitur Argis. Nascetur pulchra Troianus origine Caesar, imperium Occano famam qui terminet astris Iulius, a magno demissum nomen Iulo. Hunc tu olim caelo spoliis Orientis onustum accipies secura. Vocabitur hic quoque votis, aspera tum positis mitescent saecula bellis cana fides, et Vesta Remo cum fratre Quirinus iura dabunt, dirae ferret compagibus artis, claudentur belli portae. Furor impius intus saeva sedens superarmet 100 victis saenis post tergum nodis, fremet horridus ore cruento. Haec ait, et Maia genitum demittit ab alto. Ut terrae atque novae pateant Carthagines arces hospitio Teucris, ne fati nescia Dido finibus arceret, volat ille per aera magnum remigium alarum, ac Libyae citus abstitit oris. Et iam iussa facit, ponuntque ferocia Poeni corde volente deo, In primis regina quietum accipit in Teucros animum mentemque benignam. At pius Aeneas, per noctem plurima volvens, ut primum lux alma data est, exire locosque explorare novos, quas ventum arcesserit oras. Qui teneant? Nam inculta videt homines ne feraene quaerere constituit sociosque exacta referre. Classem in convexo nemorum sub rupe cavata arboribus clausum circum atque orientibus umbris oculit, ipsono graditur comitatus Acheti, bina manu lato crispans hastilia ferro. Qui mater media sese tulit obbia silva, virginis os habitumque gerens et virginis arma Spartaniae, vel qualis equo stresa fatigat Harpalyce Volucremque fuga praevertitur Hebrum. Namque umeris de more habilem suspenderat arcum venatrix dederatque comam defundere ventis, nuda genu nodoque sinus collecta fluentis. Ac prior "Heus," inquit, "iuvenes, monstrate mearum, vidistis si quam hic errantem forte sororum succinctam pharetra et maculosae tegmine lynces, aut spumantis apri cursum clamore prumentem?" Sic Venus, et Veneris contra sic filius orsus: "Nulla tuarum audita mihi neque visa sororum. O, quam te memorem, virgo! Namque aut tibi vultus mortalis nec vox hominem sonat. O, dea, certe, an Phoebe soror an nympharum sanguinis una. Sis felix nostrumque leves quaecumque laborem, et quo sub caelo tandem, quibus orbis in oris iactemur, doceas. Ignare hominumque locorumque erramus, ventum hoc vastis et fluctibus acti, et multa tibi ante aras nostra cadit ostia dextra." Tum Venus: "Haud equidem tali me dignor honore virginibus Tydiis mos est gestrare pharetram purpureoque altas uras vincire cothurno. Punica regna vides, Tydios et Agnoris urbem, sed finis Libyci genus intractabile bello imperium Dido Tydia regit urbe profecta, germanum fugiens longa est iniuria, longae ambages. Sed summa sequar fastigia rerum. Nam huic coniunx Sychaeus erat, ditissimus agri Phoenicum et magno miserae dilectus amore, qui pater intactam dederat primisque iugarat ominibus, sed regna Tydi germanus habebat Pygmalion, scelere ante alios immanior omnes. Quos intermedius venit furor, ille Sychaeum impius ante aras atque auri caecus amori clam ferro incautum superat, securus amorum germanae, factumque diu celavit et aegram multa malus simulans vana spelluit amantem. Ipsa sed insomnis inhumanti venit imago coniugis, ora modis attollens pallida miris crudeles aras traiectaque pectora ferro nudavit, caecumque domus scelus omne retexit. Tum celerāre fugam patriaeque excēdere suādet, exiliumque viae veterēs tellūre reclūdit Thessariōs, ignōta argentī pontus et aurī. Hīs commōta fugam Dīdō sociōsque parābat. Conveniunt, quibus aut odium crūdēle tyrannī aut metus ācer erat, nāvis quae forte parātae corripiunt, oneratque aurō portantur Arāvī Pygmaliōnis, opēs pelagō, dux fēmina factī. Dēvēnēre locōs, ubi nunc ingentia cernis moenia surgentemque novae Karthāginis arcem mercātīque sōlum, factī dē nōmine Byrsam, Tyrrhēnō quantum possent circumdare tergō. Sed vōs quī tandem? Quibus aut vēnistis ab ōrīs, quōve tenēris iter? Quaerentī tālibus ille suspīrāns īmōque trahēns ā pectore vōcem: Ō dea, sī prīma repetēns ab orīgine pergam et vacet annālīs nostrōrum audīre labōrem, ante diem clausō compōnat vesper Olympō. Nōs Troiā antīqua, sī vestrās forte per aurīs Troiae nōmen iit, dīversā per aequore vectōs forte sua Libycīs tempestās adpulit ōrīs. Sum pius Aenēās, raptōs quī ex hoste Penātēs classe vehō mēcum, fāmā super aethera nōtus, Ītaliam quaerō patriam et genus ab Iove summō. Bis dēmīs Phrygium cōnscendī nāvibus aequor, mātre deā mōnstrātā viam, data fāta secūtus, vix septem coevōsum undīs Eurōque supersunt. Ipse ignōtus egēns Libyae dēserta per agrō Eurōpam atque Asiā pulsus. Nec plūra quaerentem passa Venus mediō sīc interfāta dolōre est. Quisquis es, haud crēdō invīsus caelestibus aurās vītālis carpis, Tyriam quī advēnerīs urbem, perge modo, atque hinc tē rēgīna ad līmina perfer, namque tibi redūce sociōs classemque relātam nūntiō et intum versīs aquilōnibus āctam, nī frūstrā augurium vānī docuēre parentēs. Aspice bis sēnōs laetantis agmine cīnctōs, aetheria quōs lāpsa plāga Iovis āles apertō turbābat caelō, nunc terrās ōrdine longō aut capere aut captās iam dēspectāre videntur. Ut redūcīs ille lūdent strīdentibus ālīs, et coetū cīnxere pullum cantusque dedēre, haut aliter puppēsque tuae pūbēsque tuōrum aut portum tenet aut plēnō subit ōstia vēlō. Perge modo et, quā tē dūcit via, dīrige gressum. Dīxit, et āvertēns roseā cervīce refulsit ambrosiaeque comae dīvīnum vertice odōrum spīrāvēre pedēs, vestis dēflūxit ab īmōs, et vērā incessū patuit dea. Ille ubi mātrem agnōvit, tālī fugiente est vōce secūtus: Quid nātum totiēns crūdēlis tū quoque falsīs lūdis imāginibus? Cūr dextrā iungere dextram nōn datur, ac vērās audīre et reddere vōcēs? Tālibus incūsat, gressumque ad moenia tendit. At Venus obscuro gradientis aere saepsit, et multo nebulae circum dea fundit amictu. Cernere ne quis eos, neu quis contingere posset molirive moram aut veniendi poscere causas. Ipse Paphum sublimis abit sedesque vivisit laeva suas, ubi templa illi centumque Sibaeo ture calant arae sertisque recentibus halant. Corripuere viam interea, qua semina non stant. Iamque ascendebant collem, qui plurimus urbi, imminent adversasque spectat desuper arces. Miratur molem Aeneas magnalia quoedam, miratur portas strepidumque et strata viarum. Instant ardentes Tyrii pars ducere muros molirique arcem et manibus subvolvere saxa. Pars optare locum tectum et concludere sulco. Iura magistratusque legunt senectumque senatum. Hic portus alii foedunt, hic alta theatris fundamenta locant alii, immanisque columnas rupibus excidunt, scaenis decora alta futuris. Qualis apes aestate nova per florea rura exercet sub sole labor, cum gentis adultos educunt fetus, aut cum liquentia mella stipant et dulci distendunt nectare cellas, aut onera arcipiunt venientem, aut agmine facto ignavum fucos pecus a praesepibus arcent fervet opus redolentque thymo fragrantia mella. O fortunati, quorum iam moenia surgunt! Aeneas ait, et fastigia suspicit urbis. Infert se saeptus nebula, mirabile dictu, per medios miscetque viris neque cernitur ulli. Lucus in urbe fuit media laetissimus umbra, quo primum iactant undis et turbine Poeni effodere loco signum, quod regia Iuno monstrarat capu sacris equi. Sic nam fore bello egregium et faciem victu per saecula gentem. Hic templa Iunoni ingens idonea Dido condebat, donis opulenta et numine divae aurea, qui gradibus surgebant limina nexaeque aere trabes foribus cardo stridebat aenis. Hoc primum in luco nova res oblata timorem leniet, hic primum Aeneas sperare salutem ausus et adflictis melius confidere rebus. Namque sub ingenti lustrat dum singula templo regina opperiens, dum, quae fortuna sit urbi, artificumque manus inter se operumque laborem miratur, videt Iliacas ex ordine pugnas, bellaque iam fama totum vulgata per orbem, Atridas Priamumque et saevus ambobus Achillem. Constitit et lacrimans: "Quis iam locus," inquit, "Achete, quae regiō in terrīs nostrī nam plēna labōris? En Priamus! Sunt hic etiam sua praemia laurī, sunt lacrimae rērum et mentem mortālia tangunt. Solve metus, feret haec aliquam tibi fāma salūtem." Sīc ait, atque animum pictūra pāscit inānī, multa gemens, largoque humectat flumine vultum. Namque videbat, uti bellantis Pergama circum hanc fugerent Graiae, premeret Troiana iuventus. Haec fruges insteratque rucris status Achillis, nec procul hinc res niveis tentoria vellis agnoscit lacrimans. Primo quae prodita somno Tydides multa vestabat caede cruentus, arditisque avertit equos in castra, prius quam pabula gustassent Troiae jactumque bibissent. Parte alia fugiens amissis Troilus arma, infelix puer atque impar congressus Achilli, fertur equis, curruque haeret re supinus inani. Lora tenens tamen huic cervixque comaeque trahuntur per terram, et versa pois inscribitur hasta. Interea ad templum non aequae Palladis ibant crinibus Iliades, passis pepilumque ferebant suppliciter tristis et tunsae pectore palmis. Diva solo fixos oculos adversa tenebat. Ter circum Iliacos raptaverat Hector amuros, exanimum quaero corpus vendebat Achillis. Tum vero ingentem genitum dat pectore ab imo, ut spolia, ut currus, utque ipsum corpus amici, tendentemque manus Priamum conspexit inermis. Se quoque principibus permixta agnovit Achivis, eoasque aciesset nigri Memnonis arma. Ducit Amazonidum lunantis agmine peltis Penthesilea ferens, mediisque in millibus ardet. Aureas obnectens exsertae cingula mammae bellatrix, audetque viris concurrere virgo. Haec dum Dardanioniae miranda videntur, dum stupet optuque haeret defixus en uno, regina ad templum forma pulcherrima Dido incessit magna iuvenem stipante caterva. Qualis in Erotae ripis aut per iuga Cynthi exercet Diana choros, quam mille secutae hinc atque hinc glomerantur Oreades, illa pharetram fert humero gradiensque deas summerminet omnis. Latonae tacitum pertemptant gaudia pectus, talis erat Dido, talem se laeta ferebant. Per medios instans operi regnisque futuris, tum foribus divae, media testudine templi, saepta armis solioque alta subnixa resedet. Iura dabat legesque viris operumque laborem partibus aequabant iustis aut sorte trahebat. Cum subito Aeneas concursum accedere magno antea surgentemque videt fortemque Cloanthum Teoquorumque alios ater quos aequore turbo dispulerat penitusque alias avexerat oras. Obstipuit simul ipse, simul percussus Acetes, laetitiaque metuque avidi coniungere dextras ardebant, sed res animos incognita turbat. Dissimulant et nube cava spelunctatur amici. Quae fortuna viris, classem quo litore linquant, quid veniant Cunctis nam lecti navibus ibant, orantes veniam et templum clamore petebant. Postquam introgressum et coram data copia fandi, maximus Ilioneus placido sic pectore coepit: O regina, novam qui condere Iuppiter urbem iustitiaque dedit gentis frenare superbas, Troia est te, miseri, ventis maria omnia vectus oramus. Prohibe infandos a navibus ignis, parce pio generi et propius res aspice nostras. Non nos aut ferro Libycos populare penatis venimus, aut raptas ad litora vertere praedas. Non ea vis animo, nec tanta superbia victis. Est locus, Hesperiam Graii in cognomine dicunt, terra antiqua, potens armis atque urbem glaebae Oenetri coluere viri, nunc fama minores Italiam dixisse ducis de nomine gentem hic cursus fuit. Cum subito adsurgens fluctu nimbosus Orion in vada caeca tulit, penitusque procacibus Austris perque undas superantes alo perque invia saxo dispulit. Huc pauci vestris ac navibus oris. Quod genus hoc hominum, quaeve hunc tam barbara morem permittit patria? Hospitio prohibimur horrenae bellum aciem, primaque vetat consistere terra. Si genus humanum et mortalia temimur arma, at sperate deos memores fandi atque nefandi. Rex erat Aeneas nobis, quo iustior alter nec pietate fuit, nec bello maior et armis. Quem si fata virum servant, si viscitur aura aetheria neque adhunc crudelibus occupat umbris, non metus. Officio nec te certasse priorem poeniteat. Sunt et Siculis regnomibus urbes armaque, Troianoque a sanguine clarus Acestes. Quas statim ventis liceat subducere clausem, et silvis appetare trabes et stringere remos. Si datur Italiam sociis et rege recepto tendere, ut Italiam laeti Latiumque petamus. Sine adsumpta salus, et te, pater, obtine terquum pontus habet Libyae nec spes iam restat Iuli, at fratra Sicaniae saltem sedesque paratas, unde huc advecti regemque petamus Acestem. Talibus Ilioneus, cuncti simul ore fremebant Dardanidae. Tum breviter Dido vultum demissa profatur: Solvite corde metum, Teucri, secludite curas, res dura et regna novitas me talia congunt moliri et late finis custode tueri. Quis genus Aeneadum, quis Troiae nesciat urbem virtutusque virosque aut tantum incendia belli? Non obtusa deo gestamus pectora Poeni, nec tantum versus equos Tyria sol iungit ab urbe. Seu vos Hesperiam magnam Saturniaque arva, sive Erycis finis regemque optabis Acestem, auxilio tutus dimittam opibusque iuvabo, vultis et his mecum pariter considere regis. Urbem quam statuo vestra est, subducite navis. Tros Tydeusque mihi nullo discrimine agetur, atque utinam res ipso noto compulsus eodem adforet Aeneas. Equidem per litora certos dimittet Libyae lustrare extrema iubebo, si quibus eiectus silvis aut urbibus errat. His animum arrecta dictis et fortis Acestes et pater Aeneas iamdudum erumpere nubem ardebant. Prior Aenean compellat Acestes. Nata dea, quae nunc animo sententia surgit? Omnia tuta vides, classem sociosque receptos. Unus abest, media in fluctu quem vidimus ipsi submersum. Dictis respondent certe matris. Vix ea fatus erat, cum circumfusa repente scindit se nubes et in aethere purgat apertum. Restitit Aeneas claraque in luce refulsit os umerosque deo similis. Namque ipsa decoram caesareem nato genetrix lumenque iuventae purpureum et laetos oculis adflarat honores. Quale manus adeunt Eburoe decus, aut ubi flavo argentum pariusve lapis circumdatur auro. Tum sic regina adloquitur, cunctisque repente improvisus ait: Coram, quem quaeretis, adsum, Troius Aeneas, Libycis ereptus ab undis. O sol in fandos, Troiae miserata labores, quae nos relinquias Danaum terraeque marisque, omnibus exhaustos iam causibus omnia genos, urbe, domos, socias, grates persolvere dignas, non opis est nostrae, Dido, nec quicquid ubique est gentis Dardaniae, magnum quae sparsa per orbem. Di tibi, si qua pios respectant numina, si quid usquam iustitia est et mens sibi conscia recti praemia digna ferant, quae te tam laeta tulerunt saecula, qui tanti talem genuere parentes? In phretra dum fluvii current, dum montibus umbrae lustrabunt convexa, pullus dum sidera pascet, semper honos numenque tuum laudesque manebunt, quae me cumque vocant terrae. Sic fatus amicum Ilionea petit dextra laevaeque Serestum post alios fortemque Gyon fortemque Cloanthum. Obstipuit primo aspectus idonea Dido, casu deinde viri tanto, et sic ore locuta est: Quis te, nata dea, per tanta pericula causus insequitur? Quae vis immanibus applicet oris? Tune ille Aeneas, quem Dardani Anchisae alma Venus Phrygii genuit Simoetis ad undam? Atque ocidem Teucrum meminisse Sidonia venire, finibus expulsum patriis, nova regna petentem auxilio belli? Genitor tum bellus optimam vastabat Cyprum et victor dicione tenebat. Tempore iam ex illo casus mihi cognitus urbis Troianae nomenque tuum regesque Pelasgi. Ipse hostis Teucros insigne laede ferebant, seque orta antigua Teucrorum ad stirpe volebant. Quare agite, o tectis, iuvenes, succedite nostris. Me quoque permultos similis fortuna labores iactantem ac demum voluit consistere terra. Non ignare mali, miseris succurrere disco. Sic memorat, simul Aenean in regia ducit tecta, simul divum templis indicit honorem, nec minus interea sociis ad litora mittit 20 tauros, magnorum horrentia 100 terga suum, pinguis 100 cum matribus agnos, munera laetitiumque dii. At domus interea regalis splendida luxu instruitur, mediisque parant convivia tectis. Arte laboratae vastes ostroque superbo ingens argentum mensis caelataque in auro fortia facta patrum. Series longissima rerum per tot ducta viros antiqua ab origine gentis. Aeneas neque in ignem tatius consistere mentem passus amor rapidum ad navis praemittit Acetem. Ascanio ferat haec ipsumque ad moenia ducat. Omnis in Ascanio cari stat cura parentis. Munera praeterea Iliacis erepta ruinis ferre iubet palam signis auroque rigentem, et circumtextum croceo velamen acantho ornatus Argivae Helenae, quos illa Mycenis Pergama competeret incossessosque hymenaeos extulerat. Matris Lydae mirabile donum praeterea sceptrum, Ilione quod gesserat olim maxima natarum Priami, colloque monile bacatum et duplicem gemmis auroque coronam. Haec celerans ita ad naves tendebat Acetes. At Cytherea novas artes nova pectore versat consilia, ut faciem mutatus et ora Cupido pro dulci Ascanio veniat donisque furentem incendat reginam. Atque ossibus implicet ignem, quippe domum timet ambiguam, Tyriosque bilinguis urit atrox Iuno et sub noctem cura recursat. Ergo his aligerum dictis adfatur amorem. Nate, meae vires, mea magna potentia solus, nate, patris summi qui tela Typhoea temnis, ad te configiam et supplex tua numine posco. Frater ut Aeneas pelago tuus omnia circum litora iactetur odiis Iunonis iniquae. Nota tibi et nostro doluisti saepe dolore. Hunc Poenissa tenet Dido blandisque moratur vocibus, et vereor, quos se Iunonia vertant hospitia. Haud tanto cessabit cardine rerum, quo circum capere ante dolis et cingere flamma reginam editor, ne quo se numine mutet. Sed magno Aeneae mecum teneantur amore. Qua facere id possis, nostram nunc accipe mentem. Regius Achīta Ogarī genitōris ab urbem Sīdoniam puer īre parat, mea maxima cūra, dōna ferēns pelagō et flammīs restantia Troiae. Hunc ego sopidum somnō super altā Cythērā aut super Īdalium sacrātā sēde recondam, nē qua scīre dolōs mediusve occurrere possit. Tū faciem illīus noctem nōn amplius ūnam Falle dolo et notos pueri puer indue vultus, ut, cum te gremium accipiet et laetissima Dido regalis inter mensas laticemque Lyaeum cum dabit amplexus atque oscula dulcia figet, occultum inspiries ignem fallasque veneno. Paret amor dictis carae genitricis et alas exuit et gresso gaudens incendit Iuli. At Venus Ascanio placidam per membra quietem inrigat et fultum gremio dea tollit in autos Idaliae lucos, ubi mollis Amaracus illum floribus et dulci adspirans complectitur umbra. Iamque ibat dicto parens et dona Cupido regia portabant Tyriis, duce laetus Acete, cum venit, auleis iam se regina superbis aurea composuit spunda mediamque locavit. Iam pater Aeneas et iam Troiana iuventus conveniunt, stratoque super discumbitur ostro. Dant famuli manibus nymphas Cereremque canistris expediunt, tonsisque ferunt mantellia villis. 80 intus famulae, quibus ordine longum cura pennum struere et flammis adolere pennatis. Centaliae totidemque pares aetate ministri, quidem apitus mensas honorent et pulchrula ponant. Nec non et Tyrii per limina laeta frequentes convenere, toris iussi discumbere pinctis. Miratur dona Aeneae, mirantur Iulum, flagratisque dei vultus simulacraque verba, pallamque et pictum croceo velamen acantho. Praecipue infelix, pesti devota futurae expleri mentem nequit ardacisque te vento Phoenissa et pariter puero donisque moventur. Ille ubi complexu Aeneae colloque pependit et magnum falsi implevit genitoris amorem, regina petit haec oculis, haec pectore toto haeret et interdum grevio fovet inscia Dido. Insidat quantus miserae deus, at memor ille matris Acaliae paulatim abdolere Sychaeum incipit et vivo temptat praevertere amore. Iam pridem resides animos desueta corda. Postquam prima quies epulis mensaeque remotae crateras magno statuunt et vina coronant, fit strepitus tectis, vocemque per ampla relutant atria dependent lynci laquearibus aureis. Incensum et noctem flammiis funalia vincunt. Hic regina gravem gemiis auroque poposcit, implevitque mero pateram, quam bellus et omnis a bello soliti. Tum facta silentia tectis: Iuppiter, hospitius nam te dare iura loquuntur hanc laetum Tyriisque diem Troiaeque profectis esse velis, nostrosque huius meminisse minores. Adsit laetitiae Bacchus dator et bona Iuno, et vos, o coetum Tyrii, celebrate ferventes. Dixit, et in mensam laticum libavit honorem primaque. Libato, sumus tenus attigitur. Tum Bitiae dedit increpitans, ille impiger hausit spumantem pateram et pleno se proluit auro. Post alii procederes. Citharia Critinis Iopas personant aurata, docuit quem maximus Atlas. Hic canit errantem lunam solisque labores, unde hominum genus et pecudes, unde imber et ignes, Arcturum pluviasque Hyadas geminosque Triones, quid tantum Oceano properent se tingere soles hiberni, vel quae tardis mora noctibus obstet. Ingeminant plausu Tyrii, Troiesque sequuntur. Nec non et vario noctem sermone trahebat infelix Dido, longumque bibebant amorem. Multa super Priamo rogitans, super Hectorem multa, nunc quibus Aurorae venisset filius armis, nunc quales Diomedis equi, nunc quantus Achillis. Immo age, et a prima dic, hospes, origine nobis insidias, inquit, Danaum casusque tuorum erroresque tuos, nam te iam septima portat omnibus errantem terris et fluctibus aestas. And that's the end of book one of Virgil's Aeneid. If you made it through the whole thing, then I salute you. Valē.